Poent omp dizoloiñ bremañ ur film all savet gant Bernez Quillien ha Didier Boussard diwar-benn unan deus an darvoudoù 'neus lakaet an dud da gaozeal kalz ar bloaz paseet eo istor Traoñienn ar Sent. Ar pal zo lakaet war-dro 1000 delwenn en enor da gement sant a zo tout e Breizh hag war ul lec'h. Setu e penn-kentañ oa soñj o lakaat 'ba un draoñienn, 'benn ar fin eo war ur grec'henn. Ne cheñch ket ar mennozh memes tra, setu gwellomp asambles ar film Traoñienn ar Sent. E miz Eost 2009 zo bet lakaet kizellañ seizh delwenn war ur blasenn e Kastell-Paol. Seizh delwenn evit ar seizh sant a grouas gwechall seizh eskopti hor bro. Seizh delwenn gant dremm ur sant hag ar pezh a zo stag outañ. Sant Kaourintin hag ur pesk, Sant Malo hag e vag. Emaomp e penn-kentañ ur raktres divent kaset en-dro gant ur gevredigezh eus Bro-Leon. 1000 delwenn a zo da vezañ graet dindan 20 vloaz ha lakaet asambles un tu bennak e Breizh. Ha komzet 'vo warc'hoazh eus Traoñienn ar Sent evel ma reer hirio eus Traoñienn ar Roueed du-hont en Egipt? Hirio bugale emaomp o vont da studial ar Sent. Ar Sent, Sent Vreizh. D'ar veaj eo bet ar Vretoned er bobl disfichus-kenañ. Gwelloc'h unan paket eget div o redek. Arabat kaout re a fichañs e lavaront en Aotrou Doue hag a zo enne kerkaz e teufe da vouzat ouzh an dud pe da gemer droug outo zoken. Ar Vretoned hag a zo ijin en o fenn o deus lakaet e-kichen an Aotrou Doue ha war an douar en aridennad sent, er bern santigoù ha n'int ket bet o sunañ bistroad tev an Tad Santel ar Pab aon e Rom, na n'emañ ket kennebeut o anv war almanag paotred an ti-post. Pet a zo 800 sant a zo kement-se, a ya kant bro, kant giz, kant sant, kant iliz. Er barrezioniz deus Lannildud n'ez afe ket da bediñ Sant Poder e-kichen e Porzh-Poder, er pagan deus Gwiseni afe ket da c'houlenn grasoù gant Sant Kenan e Plougerne. Un nebeud sent memestra, chom a ri sioul-te? Un nebeud sent memestra a zo anavezet muioc'h eget ar re all. N'en deus ket er sant evel sant Erwan pe hor mamm santez Anna, mamm-gozh ar Vretoned. Er vaouez, ya, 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 er vaouez a zo ivez meur a hini zoken. Ar merc'hed n'int ket bet diaoulezet atav. Ya, deus pelec'h e oant deuet, deus pelec'h? Deus en tu all d'ar mor. Deus bro Gembre, bro Iwerzhon, ya, deus bro Gerne-Veur. Deuet da sevel Breizh nevez etre ar pevare hag ar seizhvet kantved. N'emañ ket 'ba kevredigezh Traoñienn ar Sent. Padal eo Job an Irien unan eus ar veleien anvez mat ar mare-se eus hon istor. Deuet int amañ er memes amzer eget ar Vretoned hag a zo deuet eus an tu all d'ar mor. Da gentañ me gav din evit klask lec'hioù azezerzh peogwir e oant menec'h hag o fal dezho a oa bezañ ermited. Tamm-ha-tamm, ar Vretoned hag a oa deuet amañ d'en em staliañ a zo en em vodet tro-dro dezho rak ar pep vrasañ eus ar Vretoned deuet eus an tu all d'ar mor a oa kristenien dija. Setu evel-se eo int deuet da vezañ brudet hag ar re a oa beleien, Dre vras c'heller lâret an dra-se, ar venec'h hag a oa beleien eo a zo penn-kaoz d'ar plouioù. Ha pa oant nemet menec'h o anv. Spesialist eus an identelezh hag eo mare ar sent kozh aze a zo bet kaoz 'barzh ar film a zo bet 'benn ar fin sichenn identelezh ar Vretoned. Sur eo lakaomp labourioù Léon Fleuriot evit anaout mat orin ar Vretoned a zo deuet deus tramor amañ, a zo diazeet un tamm war studi istor buhezioù ar sent kozh. Ha sklaer eo o deus bet ur perzh evel-just e-barzh orin ar vro. Ya, se zo gwir. 100 vloaz zo pa oa ar gevredigezh war ar maez. En e vlañ, amañ e Breizh-Izel koulz hag e Breizh-Uhel e oa aes evel-just lâr identelezh ar Vretoned. Bremañ eo un tammig disheñvel an traoù pa eo aet ar yezhoù koulz ar gallo hag ar brezhoneg war goazhañ hag eo benn ar fin ur gevredigezh, ni zo o vevañ 'barzh ur gevredigezh all benn ar fin. Penaos termeniñ identelezh Vreizh bremañ? Hon identelezh dre vras 'vez ster da dermeniñ. Peogwir an dud a soñj gante eo anat pezh a zinifi identelezh. Abalamour da bet ha peogwir eo brudet ar ger. Abalamour da bet eo brudet ar ger peogwir zo deus ar carte d'identité hag a zo bet roet d'an dud gant Pétain, gant Vichy. Met ar ger zo chomet ha tout an dud anez ar ger identelezh. Setu an dud a soñj gante peogwir deus identité pe deus identelezh, ouiont petra eo, met diouzhtu 'vez klasket goût petra eo evit fout peseurt identelezh. E vez gwelet penaos he ster de dermeniñ. Setu in gwirionez evit un den pe evit ur vroad pe evit ur strollad, se zo un dra hag a cheñch, vel un dour ma peus c'hoant. An dour 'barzh ar rinier pe 'ba ar mor 'vez ket div wech mar mod, cheñch a ra ingal. An identelezh zo moas. Hag ar gaoz a zo 'barzh ar film aze gant Philippe Abjean, dres o lavar e chom ruz c'hoazh ludu deus ar gristeniezh e Breizh ha trawalc'h e c'hwezhañ war-c'horre evit ma tasorfe en-dro. Soñj a ra deoc'h zo moaien da zasorc'hiñ un identelezh kozh 'benn ar fin, pe un identelezh a zo bet evel-just hini an holl Vretoned ur mare zo. Deus zigentañ pezh zo ru 'ba Bro-Gerne, un dud zo ru, me gav souezhus un tamm 'vije graet un dra gristen E-barzh ur vro rul em vije votet komunour, n'eus ket keit-se zo, quoi. Setu se gav un tamm souezhus. Penaos, daoust hag-eñ en ur c'hwezh war an traoù vo lakaet un identelezh kozh da had diwall, ne gav ket din. N'eo ket mod vo graet in Breizh da ma soñj, an traoù a vo cheñchet gant an dud. An dud a zo kap da grouiñ traoù nevez. Hag ingal eo bet mos in Breizh. Un traoù n'eus bet cheñchet. Pe so, gwir eo, deus un tu all, zo traoù a zo en arvar. Ar yezh zo en arvar. Hag ar yezh n'eo ket tout an identelezh, peogwir Breizh zo bet gant penaos daou sevenadur derc'hmat, gant div yezh derc'hmat, met memes tra ar yezh zo un tamm bihan ar banniel, ar banniel hag a vod an dud. Memes tud penaos Breizh, Breizh-Uhel, Bro-C'hallo. An anzen zo o pezh labour deoc'h evit saveteiñ ar yezh. Met a-hend-all an identelezh a cheñch hag a zerc'ho cheñch un dud a grouo traoù nevez. Setu Ronan ar c'hoari trugarez da vezañ kenteliet ac'hanomp war un tammig mennozh an identelezh. Digas a ran soñj peus skrivet meur a levr diwar-benn an dra-se, dres gant ar strollad Hermine, e oamp o komz bremaik, Identité et société de Plougastel à Okinawa da skouer, hag an hini diwezhañ, Breton, Indien, Kabyle, des minorités nationales. Setu titouroù war zo moaien da gaout war o lec'hienn internet, Sociologie Bretagne, pik net. Ronan ar C'hoadig, trugarez deoc'h da vezañ bet 'barzh ar red an amzer. Kenavo ha da hentañ tro.